Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yanlış oldu. Hepinize merhaba Minecraft sevenler, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta pişmiş inek eti farmı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Uzun, uğraştırıcı ve bayağı zor bir şey. Ama harika bir sonuç arkadaşlar, yani gerçekten çok güzel. Şuradan üstten görebiliriz, bir dakika et gelirse. Şurada görmüş olduğunuz gibi pişmiş et ve çıkan deriler hunilere geliyor. Hunilerden chestlere, chestlerden de istediğiniz zaman toplayabiliyorsunuz. Şimdi chestleri göstereyim. Bunun yapımını göstermek için bayağı uğraşmamız gerekiyor. Ama burada görmüş olduğunuz gibi chestlere geliyor. Ondan sonra bir chest burada var. Bir diğeri de burada var. 2 tane ayrı yaptım. Çünkü bir taraftan gelenler buraya, diğer taraftan gelenler de o tarafa gitsin diye. Hepsi bir chest'e toplanmasın diye. İşte bunlar da burada var. Bir tane örümcek öldürmüştüm. Onun da ipi burada. Şimdi bunu yapmak gerçekten zor. Evet, kabul ediyorum, zor. Ama bunu göstereceğim ben size. Yani ne yapayım? Göstermeyeceğim de ne yapacağım? Yoksa ben bunu ne için çekiyorum? Şöyle koyduktan sonra o belirgin olacak bir blok arıyorum ama nerede bulabilirim öyle bir şey? Aha, redstone olabilir bak. Şöyle anlarsınız herhalde. Şimdi suyun akma şeyine göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Normalde 8 ama bir tane sınır olacağı için öyle diyorum. Sonra şuradan genişliğini artık kendiniz ayarlarsınız. Genişlik çok önemli değil ya. Siz ne kadar isterseniz o kadar geniş olabilir. Ondan sonra karşısına çekeceksiniz aynısı kadarını. O çok sıkıntı olmaz ama ben şimdi size göstereyim şimdi. Havalanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bütün köşelere koyduktan sonra işte böyle bir şey karşınıza çıkacak. Burada inekler böyle inecekler. Sonra bir yerde yanacaklar. Şimdi yanacakları yeri göstereceğim. Şöyle bir bakayım. Tamam yani. Şöyle 2 tane basamak çıkın. Yani ilk basamak diyorum. 2 blok çıkacaksınız sonlarda. Ondan sonra şöyle kendinize bir tane slab alın. Şöyle 1, 2. Yani şu dibine kadar sağlayın onu. Çıktığınız 2. bloktan iyi izleyin. Çünkü bunun sonrası biraz karışabiliyor. Sonra şurası ve şurası bizim için önemli olan. Şöyle evet. Şimdi altına dizin buranın. Şöyle bir görüntü olması gerekiyor. Slabları koyduktan sonra. Sonra aynısını buraya da uygulayın. Diğer işimiz de merdivenlerle olacak. Merdivenleri şu altlara koyun. Şöyle altlara. Ya yanlış oldu. Koyduğunuz alt bloklara şöyle hadi şöyle ve şöyle. Son olarak da arkadaşlar bu koyduğunuz slabları kesinlikle tahta yapmayın. Hata yaptım çünkü lavda yanacak ve gerçekten işinize yaramaz. Şuradan normal kuars slab alayım. Şöyle var ya su. Şöyle. Sonra hadi ya. Buraya da koymuştuk. Şimdi yapacağınız iş şu merdivenlerin üstünden lavı akıtmak. Şöyle. Şurayı kapatayım. Al işte. Ya rahat dursana ya. Ve lav. Evet. Şimdi buradan inecek olan inek yukarıdan yanıp aşağıya düşecek arkadaşlar. Şimdi onun bir dakika. Şimdi ben burayı da kırayım da öyle göstereyim.
Orada görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son lavlarımızı koymuştuk. Böyle bir görüntü çıktı demiştik. Evet. Şimdi buradan aşağıya ineceksiniz. Çünkü hunileri bağlamanıza gerek yok ya. Huniler ben sadece göstermek için yaptım. Hunilerin bağlanma şeklini göstermeyeceğim. Çünkü hunileri göstermeyeceğim size. Bencillik değil bu. Çünkü göstermek istemiyorum. 2 saat uğraşmak yani. Can sıkıntısı falan. Uğraşamam. Ondan sonra şöyle şuradan gelirse köşeye geldik bir dakika. Şuraya şöyle. Arkadaşlar köşelere kesinlikle gelmeyin çünkü köşelerde boşuna kazmış olursunuz. Şuradan alta gidiyorsunuz. Evet. Su olarak tam buradan kesiliyor. Su buradan kesiliyor ya direkt aşağıya düşecekler. Hayır. Nasıl ya? Bir dakika. Onlar nasıl düşüyor oradan? Şimdi düşemez. Evet. Hadi ama lav. Şimdi buraları da böyle 8 blok kadarını gidiyorsunuz. Şöyle gidin. Yani şu an konuşmayacağım. Burada harbiden 10 blok gideceksiniz. Yani 10 blok böyle kazacaksınız ileriye doğru. Arkadaşlar konuşmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben biraz yaptım. Yani gördünüz zaten yaptığımı. Kaç blok pek önemli değil. Şimdi buradan şu köşelerden suyu tekrar akıtmaya başlayacaksınız. Evet, su buraya kadar geliyor. Şimdi yapacağımız şey, pardon. Ya videoda şarj bitiyor şeyi geliyor ya. Ne kadar kötü bir şey. Evet. Hadi. Ve böyle bir şey. Şimdi gelelim bundaki büyüye. Kızarma işlemi arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Bu tavuk domuz kesinlikle fark etmez ama ben şeyle falan uğraşmak istemiyorum derseniz ya deriyle boşuna yer kaplatmak istemiyorum derseniz, pardon, boşuna yer kaplamak istemiyorum derseniz şöyle domuz spawner'ı koyarak yaparsınız. Tabi bunu bulmanız biraz uzun sürer. Burada yanan domuzlar aşağıya akması gerekiyor. Ve akmadı. Evet. Harika. Fail oldum gene. Bir de inek deneyelim. Bir dakika. Daha bir şey yok. Daha bir şey değişmedi. Hala olabilir. Bir de şimdi deneyelim. Köşelerden kaçacaklar tabii ki de. Daha oralara sağlam vermedim. Evet. Bu galiba inekler de işe yarıyor sadece arkadaşlar. Niye domuzlu işe yaramadı onu da bilmiyorum ama burada görmüş olduğunuz üzere pişmiş et ve derimiz geliyor. Şimdi ben bunu otomatiğe bağlamak istiyorum. Habire yumurta üretemem. Ve bunu yaptıktan sonra survival'a geçeceğim diyorsanız şuradan nerede o? Elinize bir tane spawner alın. Şunları koyun. Koy şunu. Sen kırıl. Şuralara 2 tane spawner. Ve tabii ki de
video durdurulur tabii ki de, yani o video diyorum, yani Pocket Edition tabii ki de durdurulur. O kadar proyum ki kaldıramıyor. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir et kızartması işte öyle bir şeydi. Yine de izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like butonuna basarak bunu belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.